Dobry dzień, witajcie roztojbilisty z IT Zazio, Niklaus. I dzisiaj sobie pogadamy o takiej smutnej sprawie. O takiej smutnej sprawie mianowicie po raz już piąty, bo nie po raz pierwszy, ale po raz już piąty, ustanowiono w naszym wspaniałym polskim Sejmie, że śląsko-gotka nie jest językiem i nadal nim nie będzie. W przeciwieństwie do na przykład języka kaszubskiego, który jeszcze do niedawna też był tylko dialektem, teraz już jest oficjalnym językiem. A śląsko-gotka po raz piąty został złożony projekt takiej ustawy. Tym razem został złożony przez panią Monikę Rozę z Nowoczesnej. No trudno, to wiecie dobrze pewnie, że do Nowoczesnej jest mi tak daleko prawie jak do obecnie rządzącej partii, a może nawet dalej i tak jak do większości partii. Niestety, co jest moją wielką tragedią. Także w ciągu 12 lat jest to już piąta próba przeciśnięcia jakiejś ustawy, która nadałaby naszej śląskiej mowie status języka regionalnego. I jak to pani posłanka tutaj napisała, Ślązacy mogliby w końcu poczuć, że język, o który dbają, o który się troszczą i który rozwijają, jest dla państwa ważny, że doceniacie różnorodność i tożsamość. No niestety Sejm Polski po raz piąty różnorodności i tożsamości nie dostrzegł. Co ciekawe, jest to sprawa tutaj, która stricte obejmuje właśnie, jak już wspominałem, mowę śląską, bo na przykład Kaszubi mają swój język uznany oficjalnie jako język, swoją mowę i z budżetu państwa co roku otrzymują 80 milionów złotych na ochronę tego języka, czyli między innymi jakieś lekcje, gdzie ludzie, szczególnie gdzie młodzież może się tego języka uczyć, aby on nie zaginął. No my niestety takiej możliwości jesteśmy po raz kolejny pozbawiani. I no smutna sprawa, bardzo smutna sprawa, bo jeszcze parę lat temu, z 4-5 lat temu sam brałem udział w jednym z marszów Autonomii Śląska i tam potem były zbierane takie głosy. Potrzebne było 100 000 głosów, żeby właśnie został stworzony ten projekt tej ustawy, dzięki której język śląski miał być uznany za język. To inaczej, śląsko-gotka miała być uznana za język. Zebrane wtedy zostało bodaj, o ile się nie mylę, przeszło 120 000 tych podpisów. No ale jak to często bywa, sprawa jakoś rozeszła się po kościach i śląska mowa za język nadal nie została uznana. No ale może nie do końca wszyscy wiedzą, co by to dało, jaka to jest różnica, bo przecież dobrze wiemy, że to, czy śląsko-gotka jest językiem, czy tylko dialektem, nie gwarą. Błędna to jest definicja, tak jakby, bo śląsko-gotka jest w tym momencie uważana jako dialekt, ewentualnie etnolekt, który się składa z wielu gwar. Na przykład tutaj w rejonie katowickim, z tych gwar gdzieś z rejonu Opola i tak dalej. Bo to też jest Górny Śląsk, co niewiarygodnie nie wiedzieć czemu szokuje jeszcze wielu ludzi. Ja oczywiście tu wszystko wyrażam moje laickie, jako laika opinie, bo ja nie jestem ani historykiem, ani nie jestem też językoznawcą. Studiowałem trochę filologię, co prawda nie śląską, ani nie polską, tylko angielską, ale troszkę wiedzy o językach, jak to się mówi, liznąłem. No i siłą rzeczy troszkę ten Śląsk znam. Jak już pewnie się zorientowaliście, troszkę ten Śląsk znam, troszkę znam historię Śląska, troszkę też znam śląską mowę. Nie tylko dlatego, że no, urodziłem się w Bytomiu i tu się wychowałem i tu na Górnym Śląsku w Bytomiu spędziłem całe swoje życie, ale też, że się tym interesowałem. Między innymi wygrałem kiedyś, już parę lat temu to było, ale Olimpiadę Górnośląską organizowaną tutaj ta ostrość coś szaleje, wybaczcie, przez Związek Górnośląski w Katowicach ją wygrałem. Wygrałem tam między innymi indeks na Uniwersytet Śląski na dziennikarstwo, na które nigdy nie poszedłem, a może trzeba było iść na dziennikarstwo zamiast na filologię. To może bym skończył te studia szybciej jak po roku. Ale jak mówią, rok, nie wyrok. Także tego nie roztrząsajmy, bo to jest inna sprawa. Także między innymi wtedy przygotowując się, ale też przez kolejne lata pochłonąłem trochę, w cudzysłowie raczej dość dużo literatury na temat
historii całej Śląska, historii najnowszej, ale też tej wcześniejszej, od zarania dziejów gdzieś od średniowiecza, literatury też dotyczącej śląskiej mowy. Zapoznałem się z wieloma tekstami w tej mowie śląskiej i no też tą mową się posługuje. Wydaje mi się dość sprawnie, pomimo że jakoś w moim domu rodzinnym, gdzie ja byłem wychowywany, nie była ona szczególnie używana, bo akurat od strony mojej mamy moi pradziadkowie tutaj na Śląsk przybyli po II wojnie, ale bardzo szybko się tutaj w klimaty śląskie zasymilowali. Także w domu posługiwano się raczej językiem polskim, ale gdzieś tam na przykład dziadek jak rozmawiał ze swoimi kolegami z pracy i tak dalej, to ta gotka była gdzieś obecna generalnie, ona się zawsze przewijała. Natomiast na przykład w rodzinie od strony ojca językiem serca, językiem ojczystym był język niemiecki, co na Śląsku też nie jest niczym dziwnym. Może tutaj już mniej w tej wschodniej części Górnego Śląska, czyli na tak zwanym Śląsku Czarnym, ale całkowicie inaczej wygląda to w dzisiejszym województwie opolskim, czyli też Górnym Śląsku, tak zwanym Śląsku Zielonym. Nie tym uprzemysłowionym, takim zurbanizowanym mocno, tylko Opole i całe okolice, wszystkie wioski, miasteczka okoliczne. Śląsk Zielony, ten bardziej rolniczy. Tam właśnie działa prężnie mniejszość niemiecka, tam są dwujęzyczne tablice, bo tam po prostu do wielu ludzi językiem ojczystym nie była mowa śląska, ten dialekt śląski, tylko właśnie język niemiecki. I też tak właśnie podobnie było w mieście tutaj, z którego ja pochodzę, czyli w Bytomiu. Inaczej to wyglądało trochę w mniejszych miejscowościach, na przykład jak Radzionków, Piekary Śląskie, czy w miastach tutaj okolicznych, które jednak po plebiscytach i po powstaniach znalazły się w Polsce, w autonomicznym województwie w granicach II Rzeczypospolitej. Czyli na przykład Chorzów, Katowice, no Zabrze było w połowie polskie, w połowie niemieckie. Bytom tutaj wtedy po głosowaniach, po plebiscytach tak wyszło, że Bytom został w granicach Niemiec, aż do roku 1945, kiedy wiadomo wkroczyła tu Armia Czerwona i cały Śląsk praktycznie, i górny i dolny, bez tam małych skrawków znalazł się w granicach Polski. Także to było miasto niemieckie, gdzie też już przed II wojną światową parę lat, no większość ludzi deklarowała jako swój język ojczysty język niemiecki. Była też część oczywiście spora ludzi dwujęzycznych. Było mniej właśnie niż w tych wymienionych wcześniej przeze mnie miejscowościach ludzi, którzy tylko porozumiewali się według wtedy obecnej administracji niemieckiej językiem polskim, czyli na dzisiejsze śląską gotką, bo nikt wtedy językiem literackim polskim się nie posługiwał. Także już tak się rozbiegłem w tej historii, że już zapomniałem, o czym mówiłem. No, że po prostu ci ludzie potem, duża część z tych ludzi albo została stąd niestety wyrzucona, albo też opuściła to miasto, bardziej się czuli Niemcami. Także tutaj tych rodowitych mieszkańców tak dużo nie zostało. Także nie była też tak ta mowa śląska tutaj obecna. I jeszcze co przy okazji chcę powiedzieć, oczywiście ta śląska mowa nie jest tak jakby jedynym wyznacznikiem bycia Ślązakiem, bo nie mam ja takiego prawa, ani nikt nie ma takiego prawa odmówić poczucia śląskości człowiekowi, który tą mową się nie posługuje, bo to wynika z wielu rzeczy. Tak jak sam mówiłem, mam sam takie przypadki w rodzinie ludzi, którzy jako pierwszy język mieli język niemiecki i dopiero potem, jak tutaj zostali w Polsce, która przyszła na Śląsk, nauczyli się języka polskiego z pominięciem tej mowy śląskiej. Są też ludzie, którzy się urodzili już tu, ale ich rodzice nie pochodzili ze Śląska i nie mieli okazji jakby nauczyć się tej gotki, tej mowy, ale czują się jak najbardziej Ślązakami i mnie to bardzo cieszy. Nigdy nie miałbym żadnego prawa, aby powiedzieć komuś, że na przykład ty nie jesteś Ślązakiem, bo ty nie poradzisz gadać po śląsku. Także nikt nie powinien czegoś takiego robić, bo to nie jest jedyny wyznacznik. To przede wszystkim to jest temat na debatę po prostu długogodzinną. Czym jest śląskość i w ogóle też czym jest polskość, niemieckość i tak dalej. Ale to jest wszystko jakieś samo określenie się. Oczywiście. Każdy siebie sam definiuje tak jakby. W dowodzie mamy na przykład narodowość polska, czy narodowość niemiecka i tak dalej. Ale tu musimy się sami
Chociaż to też jest, wiecie, to też jest jakaś kwestia przynależności. Są ludzie, którzy się rodzą w Polsce jako Polacy, ale kompletnie związku z tym krajem nie czują, wręcz wyjeżdżają gdzieś, zrzekają się obywatelstwa polskiego i tak dalej. Także ta tożsamość śląska, tak jak wydaje mi się każda inna, polska, niemiecka, francuska, brytyjska, to jest kwestia samoidentyfikacji. Nie ma na przykład, nie ma cech rasowych, które by wyróżniać, tak jak mówił świętej pamięci pan Smolosz, nie ma śląskiej rasy, śląskiego koloru skóry, specyficznych jakichś cech fizycznych, które odróżniają Ślązaków od Polaków, Niemców albo innych Europejczyków. Znaczy oczywiście narody europejskie jakoś się tam delikatnie różnią pomiędzy sobą fizycznie, ale to kompletnie nie o to mi chodzi. Także to jest po prostu samo określenie się. Ja się czuję Ślązakiem, tu się urodziłem, jestem przywiązany do tej ziemi. To są też oczywiście jakieś wyznawane wartości, takie stricte tutaj tożsame dla Ślązaków. Pracowitość, pilność, porządek, religijność, przywiązanie do przestrzegania prawa. No i właśnie śląska mowa. Śląska mowa, która niestety bardzo się boję o to, ale może za jakiś czas zniknąć z powierzchni ziemi. W ogóle, jak to się po śląsku mówi, stracić się. Między innymi dlatego, że nie ma ona kompletnie w tym momencie żadnego statusu, także nie jest nauczana w szkołach. Do tego tu jeszcze do śmiesznego paradoksu przejdziemy. I po prostu to uznanie tej mowy za język jakiś regionalny, możliwość nauki, jakichś lekcji dodatkowych w szkołach, czy zdawania go jako język regionalny osobno na maturze, jak na przykład języka kaszubskiego. Też z tego co wiem, nawet Łemkowie mają swój własny język. Łemkowie to jest taki mały, bodaj, o ile się nie mylę, rusińskiego pochodzenia naród zamieszkujący granice Polski. Nawet oni swój język, pomimo że jest ich o wiele mniej jak Ślązaków, czy nawet Górnoślązaków tylko, no bo mówimy tutaj o tej górnośląskiej mowie, jako że już żadna forma tych dialektów i tych godek dolnośląskich nie przetrwała. Tam też język niemiecki, jak wiadomo, był częściej w użyciu i ci wszyscy ludzie w zasadzie stamtąd, poza jakimiś poszczególnymi przypadkami, zostali po wojnie wyrzuceni, wypędzeni z Dolnego Śląska, inaczej niż na Górnym Śląsku. Także nawet Łemkowie, których jest jakaś garstka w porównaniu do 500 000 osób, które w spisach zadeklarowało, że posługuje się czynnie mową śląską w różnych jej odmianach, że to po prostu może pewnego dnia, za jakiś czas, jak różne inne języki, po prostu zniknąć, bo nie będzie odgórnej jakiejś możliwości pielęgnowania tego, a wiecie też jak to jest po prostu z pokolenia na pokolenie. Ta mowa traci się. Młodzi ludzie gdzieś czy opuszczają Śląsk, czy wyjeżdżają poza granicę Śląska, czy w ogóle poza granicę Polski i to się wszystko jakoś tak rozmywa i ta mowa śląska z czasem ona się oczywiście traci. Jest też na szczęście, co z radością obserwuję, taki jakby renesans tej śląskiej mowy po latach komuny, gdzie ta śląska mowa była tępiona i za posługiwanie się, jeszcze krótko po wojnie, za posługiwanie się śląską mową można było zostać wyrzucony z pracy, usunięty ze szkoły, czy też dostać wpierdol od milicjanta na przykład. Potem już te represje trochę zelżały, też tutaj wiadomo, ludzie ślązacy posługujący się tą mową spotykali się z represjami ze strony ludzi, którzy tutaj na Śląsk przyjechali po wojnie, czy z Kresów Wschodnich gdzieś zostali wyrzuceni i tu się znaleźli, czy przyjechali tutaj po wojnie gdzieś z centralnej Polski do pracy na przykład. Nie spotykało się to z sympatią i niestety jakieś te antagonizmy tutaj trwają do dziś i wielu ludzi też, wielu ludzi jakoś nie odnosi się z sympatią do tej śląskiej mowy. Czemu właśnie działania po raz kolejny już naszego rządu i Sejmu, jak w tym przypadku, po raz 5 udaremniają nam jakoś zrobienie z tą mową czegoś więcej i zapewnienie bytu jej jakoś na dłuższą metę. Oczywiście powstają jakieś, są tłumaczone na tą śląską mowę książki, między innymi od pana Szczepana Twardocha, czy też na przykład pana Szołtyska działania, tłumaczenie bajek Tuwima,
na śląską gotkę, ale to wszystko są jakieś niestety krople w morzu i nie jest to, co można by było osiągnąć, gdyby ta śląska mowa ten status tego języka regionalnego by otrzymała. A uwierzcie mi, nie jestem specjalistą, ale możecie mi uwierzyć, że są języki, jak na przykład język czeski i język słowacki, które są do siebie o wiele bardziej podobne niż śląsko-gotka i język polski i mimo to są dwoma odrębnymi językami. Drugi przykład, nie wiem na przykład czy wiecie, ale język norweski jeszcze jakieś bodaj 150 lat temu, czy nawet 100, był dialektem, w sensie prawnym, był uważany za dialekt języka duńskiego. Dzisiaj są to też zupełnie dwa odrębne języki, także uwierzcie mi, że na przykład tylko na tle dwóch tych przykładów, a to są tylko dwa przykłady w morzu przykładów, jakie tylko nawet w Europie się znajdują, naprawdę język śląski miałby prawo bytu obok języka polskiego, bo często pojawiają się takie głosy, że to jest tylko gwara języka polskiego, jak na przykład gwary góralskie i tak dalej. No nie, to jest tak jakby, jak już mówiłem, to jest stricte decyzja polityczna. Tak samo jak decyzją polityczną, na całe szczęście, na przykład język polski nie jest tylko dialektem języka rosyjskiego. A przypominam, że przez 123 lata zaborów w tych częściach Polski, na tych ziemiach, które były pod władaniem Rosji, carska administracja wtedy próbowała bardzo silnie wmawiać Polakom, że są tylko zachodnim szczepem Rosjan, a język polski jest tylko jakimś takim zachodnim dialektem wielkiego języka rosyjskiego. Także myślę, że wzdrygnąć można się na wspomnienie takich czasów i tak samo nie robiłbym na siłę ze śląskiej mowy jakiejś gwary języka polskiego. To jest oczywiście mowa w swoim źródle zachodniosłowiańska, która gdzieś powstała z tego samego korzenia jak język staropolski, czy język staroczeski, czy mowy tam morawskie, czy Morawy, dzisiejsza wschodnia część właśnie Czech, który jednak rozwinął się jakby, wiadomo, te języki w ogóle zachodniosłowiańskie dość jeszcze późno, bo we średniowieczu, w X, XI, XII wieku to były bardzo, bardzo zbliżone do siebie języki. Język polski, język czeski były językami dosłownie, które różniły od siebie jakieś, jak to się mówi, brakuje mi teraz takiego dobrego słowa. Jakieś drobne różnice je dzieliły od siebie, dopiero potem zaczęły się jakoś, tak jak w ogóle wcześniej, wszystkie języki słowiańskie były do siebie bardzo podobne, potem gdzieś podzieliły się dopiero na tą grupę zachodnią i wschodnią i tak samo ta zachodnia grupa, zanim zaczęła się od siebie rozdzielać, język polski od języka czeskiego, od języków, którymi posługują się na przykład jeszcze dzisiejsi Słowianie, połapscy i tak dalej, te języki były do siebie bardzo podobne i tam gdzieś te dialekty, na Górnym Śląsku jest na przykład taka świetna książka, Kronika miasta Bytomia, która została przetłumaczona parę lat temu, bodaj nazywał się pan Grammer, pana Grammera, niemieckiego pisarza, tutaj właśnie, który opisywał tutaj tematy śląskie, została przetłumaczona na polski, świetna sprawa, nie tylko do mieszkańców Bytomia, ale w ogóle ludzi, którzy się tymi tematami śląskimi interesują. I tam jest napisane, że rodzima ludność Bytomia, który już gród w miejscu Bytomia, już został już tutaj założony gdzieś, jakieś ślady już są z XI wieku, założony na wzgórzu, gdzieś w okolicach wzgórza Małgorzatki przez polskiego króla Bolesława Chrobrego. Także jest oficjalnie powiedziane przez niemieckiego pisarza, czyli całkiem obiektywnie, nie biorąc tutaj pod uwagę jakichś, prawda, ich zabiegów germanizacyjnych i tak dalej, że rodzima ludność tego miejsca posługiwała się dialektem krakowskim ze słownictwem niemieckim. Czyli co rozumiał pan Grammer w tamtym czasie, kiedy pisał to jakieś bodaj 200 lat temu mniej więcej, co rozumiał przez dialekt krakowski, czyli po prostu jakąś mowę zachodniosłowiańską, którą posługiwali się wtedy wtedy nie było narodów, ale Polacy z powiedzmy
czasów tego X-XI wieku z słownictwem niemieckim, czyli po prostu, że posługiwali się zachodniosłowiańską mową ze słownictwem niemieckim, czyli godali po śląsku, krótko mówiąc, w dzisiejszym ujęciu. No i oczywiście i ta mowa, kiedy polski król zrzekł się Śląska w połowie XIV wieku, nie pamiętam dokładnie, który to był rok 1300, no ale gdzieś połowa XIV wieku, i wtedy, kiedy ten Śląsk został już na dobre, oderwał się, przestał być pod panowaniem polskim na prawie 700 lat, ten język, ta mowa bardzo zbliżona wcześniej też właśnie do języka polskiego czy do języka czeskiego, gdzieś wyewoluowała w zupełnie, rozumiecie, w inną gałąź, tak jak gdzieś ze staropolskiego języka rozwijał się język polski, staroczeskiego czeski, te tutaj mowy śląskie, te po prostu dialekty gwary rozwijały się w osobno, w izolacji od tych i nabyły swoich własnych cech, czyli słownictwa, które nie występuje ani w języku polskim, ani czeskim, ale też właśnie ze słownictwem, które już obecnie w języku polskim nie występuje, ale występowało często w języku staropolskim, czy występuje w języku czeskim, albo występuje w języku niemieckim, albo występowało w języku niemieckim, a nie występuje już w tym momencie. Także po prostu nie robiłbym tutaj na siłę ze śląskiej mowy, czy precyzyjniej z górnośląskiej mowy, z śląskiej gotki, tak zwanej, języka polskiego. I rozgadałem się strasznie. Mógłbym jeszcze dużo na ten temat mówić, ale co, nie wiem. Nie wiem tak naprawdę, podsumowując, co za tym stoi, że Kaszubi mogą mieć swój język, a my, Ślązacy, górnoślązacy, swojego języka mieć nie możemy. Smutna sprawa, szczególnie, że właśnie miałem o takim powiedzieć paradoksie, że w szkołach, jeszcze ja pamiętam te czasy, już czasy przecież współczesne, nie było to tak dawno, kiedy śląsko-gotka w szkołach nie była zbyt mile widziana. Już może nie, że za nią byliśmy karani, ale znaczy ja umiałem się posługiwać językiem, potrafiłem się posługiwać językiem polskim, ale byli też moi koledzy, którzy znali tylko tą śląską mowę. Często właśnie byli obiektem jakichś szykan ze strony swoich kolegów, czy właśnie szczególnie nauczycieli. Także wyobraźcie sobie z jednej strony, kiedy w szkołach organizuje się jakieś śląskie dyktanda i konkursy śląskie gotki, a z drugiej strony nie można się odezwać po śląsku, bo zostanie się gdzieś tam zrugany, jak to się mówi przez nauczyciela. Paranoja. Także właśnie tego się boję, że ta gotka zniknie i że zostanie ograniczona tylko do tego takiego skansenu, że fajnie, bo tu śpiewałem o wodzionce, a tu jakiś kabaret i tak dalej. I że zostanie to tak właśnie, tak jak też mówił, jeszcze raz się odniosę do pana Smolorza, świętej pamięci, że taki skansen tutaj zostanie. Że tu ta gotka będzie szlagry, wodzionka, modro kapusta, kopalnie, wiadomo, bo dalej to taki stereotyp gdzieś panuje, że jak Śląsk to kopalnie i węgiel. A też warto by było troszkę się doedukować i jednak wiedzieć o tym, że Śląsk to nie tylko jest ten czarny Śląsk, czyli wschodnia część Górnego Śląska, ale Śląsk naprawdę jest bardzo duży. To jest Opole, Kędzierzyn, Wrocław, Brzeg, Wałbrzych. To wszystko jest cały Śląsk, nie tylko Górny Śląsk. Wschodnia część Górnego Śląska uprzemysłowiona, ale wszystko to jest Śląsk. Ślązacy, ludzie posługujący się tymi odłamami tej mowy są nie tylko tutaj w okolicach Katowic, Bytomia, Radzionkowa, Piekar i tak dalej, ale też w okolicach Opola, Kędzierzyna, Strzelec Opolskich, Kamienia i tak dalej. To wszystko jest Śląsk. Także fajnie by było jakby nie ograniczać go tylko do tego małego, zurbanizowanego wycinka Górnego Śląska, wschodniego Górnego Śląska tak naprawdę.
Bo nie tylko tu są Ślązacy. Paradoksalnie może właśnie tam na zachodzie, na tak zwanym Śląsku Zielonym, gdzieś pod Opolem, w Krapkowicach, Gogówku czy innych tych mniejszych miejscowościach, myślę, że tam można by znaleźć więcej rodowitych Ślązaków jak tutaj w okolicach Bytomia, Katowic czy Gliwic to już w ogóle, bo to są miasta, które zostały właśnie w dużej części zasiedlone gdzieś tymi ludźmi wyrzuconymi tam ze wschodu, z Kresów Wschodnich, Lwowa, Stanisławowa i okolic. Aż zachrypłem. Tyle. Nie chce mi się więcej gadać, bo już nikt tego więcej nie obejrzy. Co sam mogę powiedzieć po naszemu po śląsku? Mam nadzieję, co się kiedyś doczekamy. Już piąty raz, no, nie cufło nam się, no ale będziemy próbować dali. I tego nam życzę, co by my się nie dowali i co by my sztyjc próbowali. I ową życzę, jak to się go do pełnomyca, czymcie się hopki i dziołżki, to go do jo Niklaus i jak to się go do sam na Górnym Śląsku. Pysk, ludkowie, chowcie się i czekam na wasze opinie. Szkryfnijcie mi tam na dole jakiś komentarz, ja się to chętnie poczytam, ja się chętnie wezmę udział w tych dyskusjach o ty śląskiej godce, o Śląsku Górnym, o całkim Śląsku, o nos Ślązokach, jak my się generalnie widzimy, jak my widzimy ta nasza gotka, czy go dacie dali po śląsku, czy go dacie we swoich familiach, czy go dacie na placu, jak łazicie po geszeftach, czy nie mocie gańba go dać po śląsku. Mam nadzieję, że nie, bo nie mo gańba go dać po śląsku. Tela. Pyrsk.